Khakchangha, tini chwng oro senior citizen ro Sarampha ata, bini Victorian, bini nogo chwng bo Bru Wngthok Coordination Committee chwng brekhe khati lai phiha, matma brekhe dula lai phiha, abo twiwi General Victorian ata, bung tam jorao, raisa mama miya jorao, bung kaham khe sakha. Khe tok khe ang khe biskango tma tma uddog lanai, ba tma tma haba lalainai, abo tei sisa kau sanai. Khe puila o ang khe Drishyora area, Raisamphai hino. Khe nok khe Bogapha se. Khe ang pho bo senior citizen, chwng 13 jona kau, abo bisingni ang pho ekjon. Khe tini ro aini loge o me sibimo khe Jonada, senior citizen ni chini ekdom twiphang bo, khe ro Bikal pha, chini Dinesh Reang, khe takhu Kormojit Reang, Biraj pha, khe takhu Johnson pha, Sachin Reang, jotono khakchangma yaphaio. Khe abo loge o tre khakchangma mai khe tini Smai TV bai, tei khe Haste, Hasteni Khorang. Hasteni Khorang bo TV channel o jara samung tang tongnai takhu Grinang brang tongnai. Tini bo chini ai kaulam songye siri amani bo panda. Borok ro kosto khe khailimo, borok ro chini bo senior citizen ni pokho theke khakchangma maya phaikio. Hingkhe chwng khna tei phuo je biskango chwng haba lanai male chwng tma tma point tongphinai, issue tongphinai. Abo tei ang sisa sanai. Chwng ai Bru Wngthok Coordination Committee bono je tao miya memorandum rimo ADC ni CEM no. Aboro khe ekta khe Bru language no introduce khe mani bo panda o ADC o, jekhane Bru compact area, aboni school o primary level o brang pho motamuti bodima uddog lalai tongo ADC government pho. Hingkhe chwng phano abo issue twi no miya pho chwng deputation rilaiha. Abo deputation rimo tei chini Jinoda saha. Hingkhe to chwngno daityo rimo tongphio je ek number khe je Tripura mano o bukti bukti jaga o chini Bru chehara pore mo bang tong. Aboni ma school chwngno list khe riphaidi. Tei abo daityo chwng biskango lalainai, hakhe abo lalaimani bo panda. Tini chini boro charta songothon, mane coordination committee ni charta songothon, BSQ, BSM, YBA, hakhe Songrongma Wngthok. Brani madhyome no Tripura mano o bukti bukti jaga o Bru compact area school tongo, abo school o chwng baikhorinai, hakhe chwng abo baikhoriye collection kheye TTADC ni sorkar ni chwng yaphai rwma. Abo ek number daityo. Dui number khe je customary law, abo twi khe chwng deputation ni ullekh khlaio. Hingkhe abo customary law tini jara abo customary law state government no pass khe di hwnwi omo, abono pherok rwmo. Uchi ADC sorkar ni pherok rwmo. Abo tini bubagra bai malaiye. Ba habagra se. Habagra. Habagra bai malaiye. Chwng bumai kaham khe silai kulaiye. Khe tini jara incomplete tongkho, customary law setma te tongkho hinai rok, drafting khetma tongkho hinai rok. Borok bai khe chwng kwrwnglaiye, koma salaiye. Chwng chang chang khe de chini customary law no bimbla, mane, pass khe lamaino, pass khe lamaino. Abo chwng uddog lanai biskango. Bo chwng bo Bru Coordination Committee boni madhyome chwng abo dinma uddog lalainai hinwi chwng salaiha. Hakhe er pore khe je bo tre salaimo tongphio, chwng dugla ma. Je 2026, 2026 arphuo je delimitation wngnai, bises kore panchayat ba bo ADC village, aboni maro delimitation wngnai. Abo delimitation wng phukhe, chwng salaiha je aro Tipra manao chwng ektu uddog lalainai bo coordination committee ni madhyome. Abo area pho chwng baklaiha je North Tripura, North District, aro khe YBA brang daityo laha. Hakhe Unakoti, Dhalai, Khowai, West ebong Sipaijala bo district rok khe bo BSCO bai BSM brang daityo lanai. Ar Gumti bai South bo duita district khe bo Songrongma Amthok brang daityo lanai. Aboni khe delimitation wngya khani swkang chwng bo report collection kheye chwng bono ready twinai ebong tini chini leadership jara tongnai Bru bisingo MLA, MDC, hakhe minister je tongnai rokno chwng bono time to time rokno yaphai rwmani panda uddog lalainai. Tin number khe, bwskango ei bo PTG ni, PTG doptor ni torof theke laiwi thangmo je 2021, arphuo je census khemo, abo kromo tongo. Abo kromo e, bises kore Songrongma ni torof theke, mate te songothon ni torof theke apoti khe ha, je bo ei census khemo, abo census le thik wngya kho. Aro ye, miya khi pho Songrongma ni pokho theke aro director bai salaiha. Director sao itimodhye chwng nono yaphai rinai, no je sorkari ni je niyom kanun, aboni moteo census khemani panda nono chwng daityo ri yaphainai, no chwngno je sahajyo sankhe sorkari babe abo chwng nono pho nangkuknai. Aro ye bo chini Riyang dophani je census khemani bo panda chwngno daityo rikhe chwng joto bo coordination committee ni madhyome abo census ni khemano bo kaham khe chwng daityo lalaino chwng thik khe census khemani abo uddog chwng grohon khenai hinwi salaiha. Hakhe number 4 khe je bwskango charta songothon se tabuk coordination committee tongbai sinimaio. Bo chini senior citizen sok himo bai. Himba tre first state songothon tongo. Bru Mtho. Hakhe bo Sahitya Academy. Bru Sahitya Academy. Ekoi de. Acha, bo rono chwng brang phaise ma chwng ya hwn tongo. Aro pho chwng chesta khanai. Khalai no chesta khanai. Brang pho chwng mai se phan, mai se mani bo panda o. Hakhe brang pho mai se khe hamnai hinma chwng aro brang no kabo. Jara to leadership o tongnai, president, secretary, advisor, brang pho Bru bai thangni. Chini takhu hugra, brom nang hugra, jati hwnkhe, dopha hwnkhe samung tangpai tongnai rokno kabo, haidi brang pho tini chini loge phaiye, bo Bru Mtho Coordination Committee o brang pho palong le mani bo panda kabo. Hakhe bo palong le paikhe, chwng tei keha, ekebare chini target tongo aboro chwng soknai. Tokhe pura chini target fulfill wngya kho. Bru Mtho Coordination Committee bole asol je chini target ya kho. Chini target khe je apex body kha mase. Abo apex body khapai khe, arphuh khe chini je structure, abo apex body ni structure, abo khe chwng brekhe khelainai, brekhe sulainai, tini abo coordination committee rok brano achuklai thir khenai. Emni khe structure le chwng chunglaima tongo, four tier system o. Ekta khe this state committee, central committee, regional committee, primary committee. Tei aboni khe khaye tini apex body no se chini asol je songothon ni twi phang mani bo panda o. chwng chonglaima tongo. Kintu aboro chwng tabuk sokmaya kho. Aboro sokmaya hinkhe tabuk chini kasko pho kwnwi ketham wng tongo. Bises kore kwnwi. Akhe kasko kwnwi wngbo ye bo apex body pho tong, chwng kha pho se chwng abono churi maya kho tongo. Aro wngye apex body khaya khoni swkang chwng bo kasko je tabuk kwnwi wng tongmo. Keha khe chini Kasko Rai Porishod jilani Kripajoi Reang, borok nang Kripajoi Reang, bo keha tongo. Hakhe oro chini Songromani odino tei keha tongo, Khoba Chandra Reang. Hakhe bono pho chwng chungma khe tma je bo chwng senior citizen bai, hakhe Bru Motha Coordination Committee chwng joto chunglaimo khe je kasko kwnwi ya keha wngthu. Joto Bru dophani wngye keha kasko no songmani bo panda chwng builai srona hiye chwng chunglaima tongo. Aro bai aboni bo panda o chwng bwskango jekhane jekhane nangmo aboro chwng jogajog khailainai, koma salainai. Hakhe bo aboni kheno chwng thaha khe chwng bo chini samungno chasokmani bo panda chwng sothailainai. Hakhe tei moha khe bo loge o apex body khakmani loge o jani jani je songothon tongo, BSK hindi, bo brang cultural issue no twiwi brang samung tang tongnai. Hakhe BSM hindi, BSM bo khe satro ni sartho twiwi brang samung tangnai. Songroma, puja parbon ityadi twiwi brang samung tangnai. Hakhe YBA brang khe sikla rwni chini Bru dophani nangthokmo samung hokno twiwi brang samung tangnai. Aro wngye kunu songothon brangni bo coordination committee o phaiye keha pho kuno khoti le wngya, keha pho brangni ostitto nosto wngya. Aro wngye tini jara phaiya kho, brangno pho chwng kabonai, nao phaiye mechsing phaidi. Hakhe mechsing phaikhe nao pho nokni je Tanjima Bru Sahitya Academy, brangno bises khe kabo je brang pho phaising khe, brang Bru Sahitya Academy brang khe specially Kaubru language no twiwi brang samung tango. Khe Kaubru language tei nao samung tangdi. Abo pho chini Bru dophani sangnai. Aro bai brangno aboni khe ma kabo. Bo chwng bwskang je samung tanglaimani bo panda. Chwng chulaimo, bono joto nangkukni wngthok. Hakhe chwng tangnai le tangmani hino chwng field o khai ha. Hakhe tangthio nana rokom kwrwnai, deranai, kau sathing pho, mchaya pho, maje maje le klai sinai. Aro wngye nai tongnai rok, borok no takhum kukhuk hukra jagra dophani joto maise phainai chini bo songothono jotono ang ani bektigoto torof theke ang borokno khoma saio, jodi kwrwngma tongkhe, hakhe nangma tongkhe bo borok thio poramorso sainphio. Aro wngye haidi chwng thaha khe bachalaina, bono aini kabo. Bo sano uchit jotono khakchangma yaphaiwi aini kok pairiha.